Kestaun ne'e hato'o husi sosiedade sivíl sira iha programa Grande Entrevista iha Estúdiu 2 GMN Bebora Dili, kinta-feira semana ne'e. Diretór FONGTIL, Valentim Pinto, esplika, sosiedade sivíl sira ezije atu elimina lei pensaun vitalísia, tanba povu moris kiak no terus nafatin. Tanba bazeia ba situasaun atuál, ne'e saida mak ami ezije, atu di'ak liu elimina totál. Elimina totál. Elimina totál, tanba ita sei presiza duni hakarak investe ba setór sira ne'ebé ita konsidera produtivu, ne'ebé ke bele hadi'a ita-nia rai, liuliu ba ita-nia povu nia moris. Tanba ita lakohi estabelese grupu elite ida ke iha sosiedade. Tanba ida-ne'e kuandu ita la muda. Tanba benefisiáriu kona-ba lei pensaun vitalísia ne'e la'ós na'i deputadu sira de'it. Mai husi jestór ba instituisaun públiku sira, na'i prezidente, Membru governu. Membru do governu. Ne'e lubuk ida, se ita hanoin, se mai ho governasaun ida ne'ebé ke mai ho pesoa barak, depois de tinan 5, maske sira sei idade produtivu ne'ebé ke bele halo buat ruma, mas sira tenke benefisia kona-ba ida-ne'e. Ne'e injustisa boot ida-ne'e. Orsamentu jerál. Iha biban ne'e mós, Diretór AJAR, José Luis Oliveira hateten, prinsípiu prinsipál husi partisipasaun ida-ne'e labele halo diskriminasaun polítika pensaun vitalísia, tanba polítika diskriminativa ne'e viola direitus umanus. Osan ne'ebé ke Estadu gasta ba ema sira ne'ebé mak sei forte hela, sira sei tama iha forsa traballu. Namu digas deputadu balu ne'ebé mak hanesan sei tinan ki'ik hela. Depois, nia sai de'it, ne'e ita polítika ida-ne'e fó efeitu ema sai baruk-teen, la kontribui ba produtividade Estadu. Idade sei ki'ik hela, ba pensionista tiha ona. Iha sorin seluk, Diretora FOKUPERS, Fátima Pereira Guterres hateten, kestaun pensaun vitalísia ne'e hanesan kestaun korrupsaun legál. Korrupsaun legál. Tanba atu dehan hanesan ne'e, por ezemplu, kondisaun vítima sira-nian dala ruma atu asesu ba iha ospitál, tratamentu saúde susar loos. Dala ruma vítima sira tenke bá toba iha rai, por ezemplu. Ninia médiku ne'ebé espesiál mós la iha. Agora, kompara ho sira ne'ebé toba tiha ne'e ho osan leten. Osan leten, mas depois ita Estadu tenke iha obrigasaun atu rezerva nafatin osan ba sira. Agora ita kompara fali sira ne'ebé toba iha rai leten, sira ne'ebé presiza duni ho nesesidade espesífiku ne'ebé la iha, nesesidade báziku ruma ne'ebé la iha, mas depois ita sei nafatin orgullu atu rezerva pensaun vitalísia ba ita-nia an, ita-nia justisa iha ne'ebé. Aleinde ne'e, Diretora FOKUPERS mós hatutan, na'i-ulun sira ne'ebé momentu tuur iha primeira lejizlatura, mesak ema nasionalizmu no patriotizmu, tanba ne'e sira hanoin katak pensaun vitalísia ne'e parte ida husi nasionalizmu no patriotizmu, maibé presiza reflete no tetu didi'ak. Ekipa kobertura, GMN.